promesse suprême qui retient ma foi. La sombre vallée n'a plus de terreur. L'âme consolée, je marche avec mon sauveur. Non, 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 jamais tout seul. Oh non, jamais tout seul. Jésus mon sauveur me garde. Je ne suis jamais tout seul. Non, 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 jamais tout seul. Oh non, jamais tout seul. Jésus mon sauveur me garde. Je ne suis jamais tout seul. L'aube matinière ne lui qu'au beau jour. Jésus ma lumière m'éclaire toujours. Quand je perds des vues, l'astre radieux à travers la nuit. Jésus me montre les cieux. Non, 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 jamais tout seul. Oh non, jamais tout seul. Jésus mon sauveur me garde. Jamais ne me laisse seul. Non, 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 jamais tout seul. Oh non, jamais tout seul. Jésus mon sauveur me garde. Jamais, jamais tout seul. Plongé à court sur l'inconnu, de près il m'entoure, plus près est Jésus, qui dans le voyage me redit c'est moi. Ne crains rien, courage, je suis toujours avec toi. Non, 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 jamais tout seul. Oh non, jamais tout seul. Jésus mon sauveur me garde. Jamais je me laisse seul. Non, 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 jamais tout seul. Oh non, jamais tout seul. Jésus mon sauveur me garde. Je ne suis jamais tout seul. Veux-tu briser du péché le pouvoir? La force est en Christ,
La force est en Christ. Pour te garder, Jésus est tout puissant. La force est dans le sang de Christ. Alléluia. Je suis fort, fort, lui plus que vainqueur par le sang de Jésus. Je suis fort, fort, lui plus que vainqueur par le sang de Jésus, mon sauveur. Veux-tu marcher toujours plus triomphant? La force est en Christ, la force est en Christ. Pour te garder, Jésus est tout puissant. La force est dans le sang de Christ. Alléluia. Je suis fort, fort, lui plus que vainqueur par le sang de Jésus. Je suis fort, fort, lui plus que vainqueur par le sang de Jésus, mon sauveur. Veux-tu braver la mort et l'enfer? La force est en Christ, la force est en Christ. Avec Jésus demeurer pour toujours. La force est dans le sang de Christ. Alléluia. Je suis fort, fort, lui plus que vainqueur par le sang de Jésus. Je suis fort, fort, oui plus que vainqueur par le sang de Jésus, mon sauveur. Do something new in my life, something new in my life, something new in my life. Oh Lord, do something new in my life, something new in my life, do something new in my life. Oh Lord, une nouvelle chose dans ma vie, une nouvelle chose dans ma vie, une nouvelle chose dans ma vie. Jésus, une nouvelle chose dans ma vie, une nouvelle chose dans ma vie, une nouvelle chose dans ma vie, Seigneur. L'Éternel est Papa, le Dieu d'amour est Papa, le Tout-Puissant est mon Père, Dieu d'Abraham est mon Papa. L'Éternel est Papa, Papa, le Tout-Puissant est Papa. Le Créateur est mon Père, Dieu d'amour est mon Papa. Mon Dieu, je t'aime, mon Dieu, je t'aime, mon Dieu, je t'aime, tu es mon Papa. Mon Dieu, je t'aime, mon Dieu, je t'aime, mon Dieu, je t'aime, tu es mon Papa. Mon Dieu, je t'aime, mon Dieu, je t'aime,
Mon Dieu, je t'aime, tu es mon papa. Mon Dieu, je t'aime. Mon Dieu, je t'aime. Oh, mon Dieu, je t'aime, tu es mon papa. Elohim est papa. Adonai est papa. El-Roi est mon père. Adonai est mon papa. Mon Dieu, je t'aime. Mon Dieu, je t'aime. Mon Dieu, je t'aime. Tu es mon papa. Mon Dieu, je t'aime. Mon Dieu, je t'aime. Oh, mon Dieu, je t'aime. Tu es mon papa. Mon Dieu, je t'aime. Mon Dieu, je t'aime. Mon Dieu, je t'aime. Tu es mon papa. Mon Dieu, je t'aime. Mon Dieu, je t'aime. Oh, mon Dieu, je t'aime. Tu es mon papa. My God, I love you. My God, I love you. My God, I love you. You are my papa. My God, I love you. My God, I love you. My God, I love you. You are my Father. My Lord, I love you. Jesus, I love you. Jesus, I love you. You are my Papa. Savior, I love you. My Lord, I love you. My God, I love you. You are my Father. Jésus, je t'aime. Papa, je t'aime. Mon Dieu, je t'aime. Tu es mon papa. Mon Dieu, je t'aime. Mon Dieu, je t'aime. Mon Dieu, je t'aime. Tu es mon papa. Viens, Père. Viens, Fils. Viens, Saint-Esprit. Viens, occupe ta place dans ma vie. Viens, Père. Viens, Fils. Viens, Saint-Esprit. Viens, occupe ta place dans mon cœur. Come, Father, come, Son, come, Holy Spirit, come and take your place in my heart. Come, Father, come, Son, come, Holy Spirit, come and take your place in my life. Dieu éternel, viens et occupe ta place dans nos cœurs. Viens et occupe ta place dans nos vies. Nous voici dans ta présence, ô Père. Et dans ta présence, il y a d'abondantes joies. Dans ta présence, il y a des délices éternelles. Tu as toi-même dit dans ta parole, là où 2 ou 3 se rassemblent en mon nom, je serai au milieu d'eux. Nous voici, Seigneur, présents dans le nom de Jésus. Oh Seigneur Jésus, sois présent ce soir. Sois présent et montre-nous ta gloire. Sois présent et accorde-nous ta délivrance. Sois présent, Seigneur. Oh, la distance n'a aucune barrière. Sois présent, Dieu des nations, et délivre des nations. Sois présent, ô Dieu des nations, et délivre les gens dans les pays lointains.
Délivre les gens de tout peuple, de toute race, de toute langue. Viens accorder ta délivrance au Père, car tu es le même hier, aujourd'hui, éternellement. Tu n'as jamais échoué, tu n'as jamais changé. Tu es un Dieu grand, tu es un Dieu tout-puissant. Tu es incomparable, ô Jésus-Christ de Nazareth. Tu n'as ni commencement des jours, ni fin de vie. Oh, tu n'as pas de généalogie. Tu es tout-puissant. Ta grandeur ne peut pas être comprise. Ta grandeur dépasse, Seigneur, ce que notre entendement peut comprendre. Seigneur, nos pensées ne peuvent pas exprimer qui tu es réellement. C'est une grâce d'être dans ta présence. C'est une grâce de connaître ton nom. C'est une grâce de t'invoquer. Et ce soir, Seigneur, dans ta présence, nous voulons nous humilier devant ta face. Pardonne à nous tout péché, Seigneur, qui désactive le Saint-Esprit. Pardonne à nous tout péché, Seigneur, qui empêche qu'on voie ta gloire. Pardonne à nous tout péché, Seigneur, qui empêche la productivité. Pardonne à nous tout péché, Seigneur, qui empêche d'avancer. Pardonne à nous tout péché, Seigneur, qui nous cache ta face. Que le voile se déchire et que nous contemplons ta face, Seigneur. Nous voulons te voir, ne te cache pas. Nous voulons te voir, Seigneur. Te voir, c'est notre sécurité. Te voir, Seigneur, c'est la confirmation que tu es avec nous. Car lorsque tu as légué l'héritage du Saint-Esprit, tu as dit qu'il sera avec nous et qu'il sera en nous. Seigneur, nous te supplions ce soir, au travers du sang de Jésus. Pardonne-nous, Seigneur, pour tout péché, pour toute iniquité, que ce soit en pensée ou en parole, que ce soit en acte, Seigneur, sous n'importe quelle forme. Nous voulons reconnaître que nous sommes des pécheurs. Il est fidèle et juste pour toi, c'est de nous pardonner. Car toi-même, tu as dit, Seigneur, que si un homme a péché, qu'il sache qu'il a un avocat auprès du Père Jésus-Christ le juste. Seigneur Jésus-Christ, tu es notre Seigneur, tu es notre Dieu, mais encore tu es notre avocat devant le Père. Intercède pour nous ce soir, Seigneur, pour que nos âmes connaissent le salut. Intercède pour nous ce soir, Seigneur, pour que nos âmes connaissent la liberté. Intercède pour nous ce soir, Seigneur, pour que nous soyons purifiés de toute souillure, pour que nous soyons purifiés de tout mal, pour que nous soyons purifiés de toute iniquité et de tout péché. Par le puissant nom de Jésus-Christ de Nazareth, Père, nous te supplions. Oh Dieu, tu ne méprises pas un cœur contrit, tu ne rejettes pas un cœur brisé. Nous venons vers toi avec un cœur brisé, avec un cœur qui soupire et qui languit après toi, oh Dieu, qui languit après tes parvis. Accorde-nous la grâce de ton salut, la grâce de ton pardon, la grâce de ta miséricorde, au travers du sang de Jésus-Christ. Béni sois-tu, Seigneur, pour ta souveraineté. Béni sois-tu, Seigneur, pour ta miséricorde. Béni sois-tu pour ton amour, Père, au nom de Jésus-Christ. Amen. Ce soir, nous allons juste confesser la parole de Dieu dans notre vie, en nous appuyant sur Isaïe 53, qui montre l'accomplissement parfait de la croix. Là, il est écrit, « Qui a cru à ce qui nous a été annoncé? Qui a reconnu le bras de l'Éternel? Il s'est élevé devant lui comme une faible plante, comme un rejeton qui sort d'une terre desséchée. Il n'avait ni beauté ni éclat pour attirer nos regards, et son aspect n'avait rien pour nous plaire. Méprisé et abandonné des hommes, homme de douleur et habitué à la souffrance, semblable à ceux dont on détourne le visage, nous l'avons dédaigné, nous n'avons fait de lui aucun cas. Cependant, ce sont nos souffrances qu'il a portées. C'est de nos douleurs qu'il s'est chargé. Et nous l'avons considéré comme puni, frappé de Dieu et humilié. Mais il était blessé pour nos péchés, brisé pour nos iniquités. Le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui, et c'est par ses meurtrissures que nous sommes guéris. Nous étions tous errants comme des brebis. Chacun suivait sa propre voie, et l'Éternel a fait retomber sur lui l'iniquité de nous tous. Il a été maltraité et opprimé. Il n'a point ouvert la bouche, semblable à un agneau qu'on mène à la boucherie, à une brebis muette devant ceux qui l'attendent. Il n'a point ouvert la bouche. Il a été enlevé par l'angoisse et le châtiment, et parmi ceux de sa génération qui a cru qu'il était retranché de la terre des vivants et frappé pour les péchés de mon peuple.
On a mis son sépulcre parmi les méchants, son tombeau avec les riches. Quoiqu'il n'eût point commis de violence et qu'il n'eût point de fraude dans sa bouche, il a plu à l'Éternel de le briser par la souffrance. Après avoir livré sa vie en sacrifice pour le péché, il verra une postérité et prolongera ses jours. Et l'œuvre de l'Éternel prospérera entre ses mains. Amen. Et je veux que lorsque tu comprennes ces paroles de grâce ce soir, que tu comprennes qu'aucun homme n'a le devoir ou le pouvoir de te mépriser, que ce soit physiquement, que ce soit spirituellement. Alléluia. Pourquoi est-ce qu'on n'a pas le droit de te mépriser? Pourquoi on n'a pas le droit de te mépriser? Tout simplement parce que Jésus avait porté une marque de laideur à ta place. Est-ce que tu comprends ça? Il a payé le prix même pour ta beauté physique. Il a payé le prix pour ta beauté intellectuelle. Il a payé le prix pour ta beauté spirituelle. C'est pourquoi personne ne doit te convaincre du contraire. Alléluia. Les gens ne doivent pas, tu ne dois pas craindre le rejet. Alléluia. Tu ne dois plus craindre le rejet. Pourquoi? Parce que Jésus a été rejeté à ta place. Tu ne dois plus souffrir des douleurs de cette vie. Tu ne dois plus porter en toi une souffrance quelconque parce que lui s'est présenté comme l'homme des douleurs et habitué à la souffrance pour te racheter de tes douleurs et de tes souffrances. À condition que tu crois. Alléluia. Tu ne dois plus craindre le péché, ni le tentateur. Pourquoi? Parce que Jésus a vaincu le péché et il t'a donné le pouvoir de vaincre le péché. Alléluia. Tu ne dois plus craindre les humiliations parce que Dieu avait fait tomber toutes tes humiliations sur Jésus. Tu ne dois plus craindre tu ne dois plus être coupable, tu ne dois plus te sentir coupable, tu ne dois plus culpabiliser, tu ne dois plus te voir comme un être maudit parce que Jésus qui n'avait rien fait a été maudit à ta place pour que tu sois une source de bénédiction, un canal de bénédiction pour ta génération, un canal de bénédiction pour ton entourage, un canal de bénédiction pour ta génération, un canal de bénédiction pour ta nation, un canal de bénédiction pour les nations étrangères, un canal de bénédiction dans ce monde, pendant tout ton parcours, pendant tout ton cheminement. Tu ne dois plus craindre la maladie parce que la Bible dit que par ses meurtrissures, il a été meurtri afin que par ses meurtrissures, tu retrouves la guérison. Et ce soir, nous allons nous appuyer sur ces paroles pour déclarer la vie de Dieu sur nous, pour déclarer la vie de Dieu en nous, pour déclarer la gloire de Dieu dans notre vie. Nous ne devons plus errer comme des brebis parce que Jésus, il a connu la errance à notre place. Alléluia. Il a connu l'angoisse. Il a connu l'angoisse. Il a connu la méchanceté des hommes. Et ce soir, tu vas dire avec moi, mon Dieu et mon Père, je refuse de vivre une vie contraire à ce que tu avais prévu. Je refuse de vivre une vie qui n'est pas celle que tu avais écrite devant mon nom. La Bible déclare que lorsque j'étais une masse infime, quand j'étais encore dans le sein de ma mère, tu me connaissais déjà. Et dans ton livre, tu avais écrit ma vie et les jours de ma vie. Je refuse, Seigneur, de vivre moins que ce que tu as prévu. Et je veux m'appuyer sur cette parole pour dominer sur toutes sortes de sorcelleries ou des sectes pernicieuses qui retranchent les vies des hommes. Au nom de Jésus-Christ. Seigneur, je refuse de vivre ce que toi-même tu as déjà vécu et que tu as déjà accompli à la croix. Je refuse la douleur. Je refuse la souffrance. Je refuse la stagnation. Je refuse la malédiction. Je refuse la misère. Je refuse la pauvreté. Parce que l'œuvre de la croix a payé ma rançon. Oui, Seigneur Jésus.
Je refuse de vivre ce que toi tu as vécu à ma place. Je refuse de porter les fardeaux que tu as portés à ma place. Que ce soit le fardeau du péché, que ce soit le fardeau de la culpabilité, que ce soit le fardeau de la malédiction. Je refuse de porter ce que tu as crucifié à ta croix. Je refuse la pauvreté. La Bible déclare, Seigneur Jésus, des riches que tu étais, tu t'étais fait pauvre, afin que par ta pauvreté, je sois enrichi. Je proclame que les richesses de l'Éternel, les richesses de mon Créateur, circulent dans mes mains et je les utilise avec justice. Je les utilise avec justesse. Et rien ni personne ne peut s'opposer à cela. Je loue l'Éternel, mon Dieu, parce qu'il est le Dieu qui possède toutes choses. Oui, Seigneur, l'argent t'appartient et personne ne me dira le contraire. Tu l'as affirmé dans le livre du prophète Agé, au chapitre 2e et au verset 8. Il est dit clairement, à moi l'or, à moi l'argent, à moi les animaux des champs, dit l'Éternel des armées. Ô Dieu d'Israël, je proclame ta gloire sur ma vie. La Bible dit que tu as maudit Jésus à ma place. Il n'avait commis aucun péché, mais tu l'as rendu péché afin de me justifier. Ce soir, Seigneur, comme un citoyen du ciel, je viens revendiquer mes droits. Comme un enfant légitime, je viens m'affranchir de l'esclavage. Oh Dieu, toute vie d'esclavage qui me tenait, oh Dieu, par le célibat, par la stagnation, par les échecs, par le ridicule, par les humiliations, par la honte, par les dettes. Oh Seigneur, ce soir, comme je prie, tout ce qui me tenait captif, la stérilité, la maladie, la stagnation, la pauvreté, ce soir, par le puissant nom de Jésus-Christ, que l'onction de cette parole brise le joug, brise le joug, brise le joug, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Seigneur, je refuse toute servitude que l'ennemi impose dans ma vie. Je refuse toute servitude que les volontés des hommes imposent dans ma vie. Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, fais éclater mon potentiel. Fais briller mon potentiel. Fais éclore en moi tous les dons que tu as déposés en moi. Tu as déposé tes dons en moi. Fais éclore ces dons. Car Seigneur, je ne suis pas né pour passer comme du vent. Mais je suis né lumière du monde pour éclairer le monde. Lumière des nations pour éclairer les nations. Lumière pour éclairer ma famille. Lumière pour éclairer les hommes. Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, laisse ta gloire se manifester dans ma vie. Que ta gloire se manifeste, Père. Que ta gloire se manifeste, Père. Dans tous les domaines de ma vie. Dans tous les domaines de ma vie. Je renonce aux échecs répétés, aux humiliations répétées, aux manques répétés. Seigneur, je renonce à cela. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, que l'onction de cette parole localise quelqu'un ce soir. Que l'onction de cette parole délivre quelqu'un ce soir. Quelqu'un qui écoutera avec la foi. Que sa situation soit transformée. Parce qu'aucun fardeau ne nous appartient. Jésus a déjà porté tes fardeaux à la croix. Il a porté tes maladies. Il a porté ton retard. Il a porté ta stérilité. Il a porté ton célibat. Il a porté ton chômage. Il a porté toutes sortes de maladies.
aucune maladie ne doit régner dans ta vie. Aucune pauvreté ne doit régner dans ta vie. Aucune malédiction ne doit régner dans ta vie. Aucun échec ne doit régner dans ta vie. Par le puissant nom de Jésus-Christ de Nazareth. Oui, je dis, aucun échec ne doit régner dans ta vie. Par le souverain nom de Jésus-Christ de Nazareth. Père, je te loue parce que tu nous as fait du bien. Je te loue parce que un peu de temps dans ta présence vaut mieux que tout le temps ailleurs. C'est dans ta présence qu'il y a la délivrance. Je crois fermement, Seigneur, que tu m'as délivré. Je crois fermement que tu m'as béni. Je crois fermement que tu as béni ton peuple. Je crois fermement que tu as béni la vie de quelqu'un ce soir. Je crois fermement que tu as transformé la situation de quelqu'un ce soir. Je crois, Seigneur, que cette situation a changé. Peu importe l'endroit où nous vivons, nous sommes descendants d'Abraham. Nous ne fuyons pas, Seigneur, la famine. Nous ne fuyons pas la guerre parce que nous sommes victorieux. Nous sommes vainqueurs face à la guerre, vainqueurs face à la famine. De la même manière que notre grand frère Isaac était resté dans le pays des Cananéens pendant le temps de la famine et qu'il avait prospéré 3 fois plus. Peu importe la nation dans laquelle nous nous trouvons, qu'importe les systèmes votés, qu'importe les lois imposées, Seigneur, nous ne vivrons jamais la stagnation. Nos greniers seront pleins, nos cuisses seront pleines parce que tu es le Dieu qui ne change pas. Si tu es le Dieu d'Abraham, cela veut dire que tu n'as pas changé. Si tu es le Dieu d'Isaac, cela veut dire que tu n'as pas changé. Si tu es le Dieu d'Israël, cela veut dire que tu n'as pas changé. Tu demeures le soleil de la justice. Tu demeures l'étoile brillante du matin. Seigneur, nous te rendons grâce. Merci d'abonder ta joie dans nos cœurs par le Saint-Esprit. Merci de réactiver ta grâce. Merci de réactiver ton onction. Merci de réactiver ton Saint-Esprit. Oui, Seigneur, donne-nous aujourd'hui encore ta puissance. Donne-nous encore ta puissance. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Tu as dit, Seigneur, dans ta parole, que nous chasserons les démons. Tu as dit dans ta parole, Seigneur, que tu nous as donné le pouvoir sur toute la puissance de l'ennemi. Et rien ne pourra nous nuire. C'est pourquoi nous désamorçons toutes les œuvres de l'ennemi dans notre vie. Et nous déclarons que rien ne peut nous nuire parce que même les cheveux de nos têtes sont comptés. Nous ordonnons ce soir que tout démon mandaté par Satan, tout démon humain, tout démon physique, tout démon visible, tout démon invisible qui règne dans notre vie par les échecs, par le retard, par le manque, par la stagnation, par le célibat, par les refus des visas, par les refus de nationalisation, par les refus des cartes de séjour. Seigneur, nous prions ce soir et nous commandons par le nom de Jésus que ces démons soient liés et renvoyés dans les abîmes au nom de Jésus-Christ. Qu'ils soient liés et renvoyés dans les abîmes. Nous déclarons que nous sommes libres parce que ce n'est pas à l'esclavage que le Seigneur nous a appelés, mais il nous a appelés à la liberté. Nous proclamons que nous sommes libres. Il est écrit dans le livre de Jean, chapitre 8 au verset 36, que si dans le Fils nous a franchis, nous serons réellement libres. C'est pourquoi nous proclamons ce soir que nous sommes libres et nous donnons toute la gloire à Yeshua Hamashiach. À Yeshua Hamashiach, le seul Seigneur, le seul Messie, le seul souverain bien. Merci Seigneur. Que l'honneur et la gloire te soient rendus, maintenant et à perpétuité. Amen. Amen. Que Dieu vous bénisse. Amen.